Mung myit sunli ga Kutkai ginwang Hkum mung mare masha ni Covid ladaw ten hta bungli n lu ai sha n-ga, yi sun nai mam ni mung n kaja ai majaw, lusha dum hprup mat nna, hkai nu shadu sha na shang nga ra ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkum mung mare masha ni gaw Covid-19 ana zinli a majaw, shinggan pru hkawm nna galaw lu galaw sha mung n mai, mam yi ni mung shawoi shaning na zawn n kaja, gat manu mung grai bai laja ai sha n-ga, sun kaba galaw ai ni kaw shani kadum bungli galaw tim, lani mi myen gunhpaw chyat hkying lahkawng sha lu ai majaw, shat ma mi pyi n lu grai yak hkak wa ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Hkum mung mare masha ni gaw kanbau bungli a matu, yi sun hkauna ni madung hkai sha nna nga ai rai tim, dai ning gaw shawoi shaning hkan na zawn mam pru shadang n law ai sha n-ga, mam ni hkraw si mat ai majaw, ya aten hta shat da shagup nna sha na matu pyi n-gu n lu mat sai re. Shat da mi sha na matu hkai nu bye mi hpe htu nna, kalang shadu yang kawk mi jan sha bang rai nna, sharam sha ra nga ai re lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hkum mung mare kaw nta htinggaw 40 jan hte mung mare masha yawng marai 200 jan nga ai rai nna, myu mare kaba hte tsan ai mare kahtawng kaw re ai majaw, tsi rung tsi jaw gawng mung n nga ai re hte, machyi makaw nga yang mung grai yak hkak nga ai shara re lam, shi sawk Amun tang madun da ai.